Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ikhwati fillah azakumullah, alhamdulillah. Pertamanya kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kepada Allah Azza wa Jal di atas segala kurnia nikmat yang tidak terhingga, yang sudah tentunya tidak mampu kita menghitungnya, kerana Allah menegaskan fa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jika kamu ingin kamu menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, nescaya kamu tak mampu menghitungnya. Kerana begitu banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita. Sehingga Allah juga menegaskan wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Apa saja yang kamu perolehi semua daripada Allah. Jadi tidak satu pun milik kita. Oleh kerana itu banyaklah kita sentiasa bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan. Ikhwati fillah azakumullah, sebagai renungan kita pada pagi ini untuk kita menjadikan ia sebagai santapan rohani, iaitu satu perkara yang setiap kaum mukmin ataupun setiap orang mukmin mesti mengetahuinya, setiap orang mukmin, dan ia merupakan kewajipan, iaitu kalimah la ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah, sebagaimana yang Allah terangkan dalam surah Ibrahim, bagaimana Allah mengatakan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah Ibrahim ayat yang ke-24. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan thayyibatan ka syajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Cukup untuk satu ayat untuk kita tadabbur pada pagi ini. Allah menegaskan alam tarakai, tidakkah kau melihat kaifa daraballah, bagaimana Allah mencontohkan mathalan, satu perumpamaan, kalimatan tayyibatan, kalimah yang baik. Bagaimana Allah mencontohkan? Ianya seperti kasyajaratin tayyibatin, pohon yang bagus, pohon yang kuat, yang baik. Asluha thabitun, asluha, fondasinya, asasnya itu kokoh. Wa far'uha fis sama, dan cabangnya atau rantingnya menjulang ke langit. Itu kalimah apa itu? Itu semua ulama tafsir menerangkan atau ataupun kita melihat tafsir Ibnu Muda, tafsir Ibnu Katsir, mengatakan kalimah la ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah, kalimatan tayyibah, yang mana kalimah ini adalah barang siapa yang memiliki kalimah ini, ianya akan kokoh seperti pohon yang katakan tadi bagus. Pokok kalau pondasinya kuat, akan tunjang, insya-Allah dia tidak akan roboh. Sebab itu ikhwati fillah azakumullah, kalimah ini Nabi menegaskan dalam hadis yang sahih, man kana, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana fi akhir kalamihi la ilaha illallah dakhal jannah. Barang siapa yang di akhir ucapannya, maksudnya inda sakatul maut, ketika nak mati, dia mengucap la ilaha illallah dakhal jannah, dia akan masuk syurga. Begitu juga Nabi mengajarkan kepada kita, apabila kita mendapati orang-orang yang sedang nazak, ataupun kita katakan sakaratul maut, ataupun kita dalam perjalanan mendapati ataupun melihat satu kejadian yang kita dapati dia itu tidak akan ada harapan untuk hidup. Contohnya putus separuh badannya, dia meraung. Tak memang. Bagaimana Nabi mengajar kepada kita untuk mentalkinkan dia? Qala sallam, laqinu mautakum la ilaha illallah. Laqinu mautakum. Lakinu artinya ajarkan oleh kamu. Mautakum itu bukan orang mati. Imam Syafi'i mengatakan inda sakat maut, orang yang hendak mati. Orang nak mati itu apa dah? La ilaha illallah. Jadi kita lihat wajahnya, wahai pakcik, wahai makcik, wahai abang, lihat saya. Lihat saya. Maksudnya orang hendak sakat maut itu dia tidak akan fikir lain. Dia akan menahan kesakitan itu. Jadi kita so fokus, ikut saya.
ikut saya. Ajarkan itu saja kan. La ilaha illallah. La ilaha illallah, agar dia membaca kalimah itu. Lepas itu biarkan dia. Ya. Ikhwati fillah azakumullah. Begitulah dia perkara yang perlu kita pahami. Yang kita nak fokuskan bukan sekadar kita mengetahui agungnya kalimah ini. Kerana orang yang menyebutnya, setiap orang muslim atau orang yang hendak masuk Islam mesti menyebut kalimah ini, baru dia masuk Islam. Apa makna kalimah ini? Kalimah cukup satu. Kalimah la ilaha illallah. Ulama salaf menerangkan dan kita wajib mengetahuinya. La ilaha illallah maknahu la ma'buda bihaqqin illallah wahdah. La ma'buda bihaqqin illallah wahdah. Tidak ada yang berhak untuk diibadati dengan sebenar-benarnya. Itu kalimah. La, bukan tidak ada Tuhan melainkan Allah, tidak. La ma'buda bihaqqin illallah wahdah. Tidak ada yang berhak untuk diibadati dengan sebenar-benarnya melainkan Allah yang esa. Jadi kalau kita faham demikian, peribadatan kita hanya kepada Allah, tidak pada sebagian kelompok di kekuburan, minta dikubur. Sebagian kelompok pergi mana? Minta di tempat yang dikeramatkan, makam wali-wali. Kalau hal demikian benar, tentulah para sahabat melakukan di kubur Nabi SAW. Dia kubur yang paling mulia, tapi hal demikian tidak dilakukan. Sebab itu Ibn Abbas, Nabi pernah mengajar kepada Ibn Abbas. Apa kata Nabi kepada Ibn Abbas? Iza sa'alta fas'alillah wa ista'anta fasta'in billah. Bila kau nak minta kepada Allah. Apabila kau nak minta pertolongan, minta kepada Allah juga. Maksudnya permohonan, isti'anah dan juga istighatsah itu hanya kepada Allah semata-mata, tidak boleh yang lain. Dan benarlah sebagaimana kita menyebutnya dalam solat kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya padamu kami sembah, hanya padamu kami minta pertolongan, tidak ada yang lain. Mintalah kepada Allah, mintalah pertolongan kepada Allah, dan beribadahlah hanya kepada Allah. Itu sajalah untuk renungan kita bersama. Mudah-mudahan ianya dapat menjadi santapan rohani kita, dan mudah-mudahan qaulul tsabit atau kalimah thayyibah ini benar-benar tersemat, terpacak di hati sanubari kita. Ikhwati fillah azakumullah. Kita ulang lagi, apa makna la ilaha illallah? La ma'buda bihaqqin illallah wahdah. Tidak ada yang berhak untuk diibadati dengan sebenar-benarnya melainkan Allah yang esa. Itu saja. Wallahu a'lam bissawab. Kita akhiri dengan mudah-mudahan bermanfaat untuk semua dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.